Dwi'n gyflwyno Scales ys 2006, a dwi'n cofio jobyn gynta o David, dwi'n cofio ei diwrnod ma nawr. Testimonial graf, wrth gwrs Rygbi'r, o'n i wario bu'n Caerfaddon yn Parc Ystrade, a ar y pryd, ni droi'n 2 tîm mas, o'n ni defas ar y ca, i croesawu graf ar y ca gyda 2 ferche. A dath e lan i fi, a gyfynnodd e cwestiwn i fi, ei Tom, oedd e bosib i cico'r pel i ddechrau gêm bant? A wnes i, rhaid fi gofyn gynta gaf, so gyfynnus i rywun ar y microfon, a dath nhw'n lais no, sa'n pwy weddau, a gweud, beth fan am y graf moyn, mae'n mynd gael. So wnes i, graf clatio bant boi, neud ti beth ti moyn. So cicodd e pel bant, a dath e nôl i fi, wedi cysanodd e fi ar fy mhen i. A wedi e, Tommo, diolch yn fawr i ti boi, lla gweud un peth, wedi e, Tommo, eid i'n bell gwybod, ond cofio geiriau yma nawr, beth bynnag ti moyn yn dy fywyd i, cer i neud e. A treni fodd, mis ar ôl ni, collon ni graf, a dath e ddim ma i weld Parc y Scales. A bydde e dwlu i weld y gêm pan wario ni La Rochelle yn y Cwpan Ewrop, cwp o fynydde nhw. Oedd y lle yn orlawn, oedd chi ffili cael tocyn nhw'n cywod i fas. A roion ni baneri Scales ar pob set. A o'n i'n ynghanol y ca, bod ni 5 munud cyn dechrau'r gêm. Cofies i'r geiriau graf. Os ti moyn rhywbeth, Tommo, neud e. So es i nôl i dyn sain, a fyddes i'n boi o dyn sain. Rog yma o hyd arno. A na gyd wedi oedd pam. Pa fecso wedi ni, wysi? Gad ei fi. So beth nesa? Wel, sa'r iod wedi weld y dorf yn canu mor dda. Oedd pob un, a o'n i gweiddi mas ar y microfon, chwifiwch eich beneri chi. Canwch, boes, chi gyd yn gwybod lle gallu canu. Oedd even y cefnogwyr La Rochelle yn canu heb lawn yn gwybod y geiriau, sa'n credu ni nhw yn. Ond na beth oedd gêm a hanner. A mae pawb yn siarad amdano'r gêm na hyd y diwrnod. Enillon ni ar y byn La Rochelle. A dwi'n meddwl, lan i ni, y cefnogwyr i gyd am Parc y Scales, ond ni wedi ysbrydoli y Scales i ennill y diwrnod na. Ond dwi'n dal yn clywed geiriau graf yn fy meddwl i. Nôl yn 2006 yn Parc Ystrade. Beth bynnag ti moyn neud, Tommo, cer i neud e. A nes i fe.